Аԥсыӡкра аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәала маҷымкәа иазаазго хырхарҭоуп. Есышықәса Акамшьиа акра иазыԥҵәоу аамҭа рыҽҭагӡаны аусурақәа ирылагоит. Иара ԥхынҷкәын инаркны хәажәкыра мзанӡа имҩаԥысуеит. Ари аамҭазы Ҭырқәтәылантәи аӷбақәа ааԥхьаны, аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны аԥсыӡкра иалагоит. Ҳтәылаҿы аус зуа аԥсыӡтә зауадқәа 10 ыҟоуп. Аминистрцәа реилазаара асезон алагамҭазы ақәҵара аднакылоит, шаҟа тонн Акамшьиа акра азин ыҟоу. Аинститут екологиеи аспециалистцәа алархәны иҟарҵо аҟалкаала иазыԥҵоуп 215 000 тонн. Есышықәса ишыҟаҳҵо еиԥш, сынтәагьы аӷбақәа азауадқәа реиҳабацәа афрахт еиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны иааргеит. Иахьаарго ара Аԥсны абаӷәазаҿы акомиссиа ду аԥҵоуп. Аекологцәа алархәны, аҳәаахьчацәа алархәны, ну, акомиссиа ирыдыркылоит аӷбақәа, ауааԥсыра иҭоу, урҭ аус зуа, нас, аҭырқәцәа, гражданство змоу роуп, урҭгьы, нас, шәҟәыла бжьышәыла еикәыршаны, азин, аус руртәи азин роуртәи аҟаҵара азыҳәан еиқәшәоуп. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷаҭанаа иҳәоит Акамшьиа аус адуларазы азауадқәа мҽхакы ҭбаала аусура ишаҿу, аԥсыӡгьы бзианы ишыҟоу, иахьазы 18 000 тонн инареиҳаны аԥсыӡ шыркхьоу. Иаҳҳәозар, сынтәа аус зуа азауадқәа ыҟоуп 10, аӷбақәа аԥсыӡ зкраны иҟоу, иҟоуп 20, избанзар, ус ауп аԥҟараҿы, аԥсыӡкра аԥҟараҿы ишаҳәо, азауадк аҿы ҩ-ԥсыӡ зкуа аӷба азыԥҵазааит ҳәа. Нас 20 ӷба аус руеит сынтәа, уи абри аԥсыӡ зкуаҵәҟьа. Нас аԥсыӡ аӷба ианаклак, аԥсыӡ мҩангага ҳәа иҟоуп ҽа ӷбак. Уахь иақәҵаны урҭ роуп азауад ахь иназго, аԥсыӡгьы хар амаӡамкәа иҟоуп. 215 000 тонна рҟынтәи сынтәа иркхьеит. Амза 26 иацтәи сводка иҟарҵаз, аихшьалара иҟарҵаз ала, 18 000 тонни 350 тонн. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа сынтәа аԥсыӡкразы. Жәаҳәарада, аԥсыӡкраан аӷбақәа ишьақәгылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәазароуп. Аԥсыӡкыга ӷба амшын аԥшаҳәа 500 метра иацәыхаразароуп. Аилагарақәа аҭыԥ рымазар, рышьақәырӷәӷәаразы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аспециалистцәеи амшын аҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсыӡкразы иҟоу аԥҟарақәа анеилагаха, ахараԥса рыдырҵоит аӷбақәа рыԥшәмацәа. Сынтәа ас еиԥш аилагарақәа 11 ӷба рҿы аҭыԥ рыман, дара иахәҭаз аус иақәыршәан. Амшын аҿы икхо акамшьиа ҳтәылаҿы аус зуа азауадқәа рахь инаргоит. Уаҟа аԥсыӡ ашыла алырхуеит, ма аҟәша, анаҩс аҳәаа анҭыҵ ирҭиуеит. Сынтәа аԥсыӡ аҳәаа ахгара зынӡаск азин ыҟаӡам. Ҳуааԥсыра рҿы имаҷым ацәажәарақәа акамшьиа зкуа аӷбақәа рыкаҭак анаҩс анеиуеиԥшым зыхә ҳараку аԥсыӡ хкқәагьы аҿашәоит ҳәа. Савели Ҷаҭанаа иажәақәа рыла, аӷбақәа рыкаҭақәа амшын аҵаулара ду ахь ирзышьҭӡом, убри аҟынтә аԥсыӡ бзиа акра залыршахом. Иднарбоит аԥсыӡ еидгәыԥлан иахьыҟоу, косиакны еизаны иахьыҟоу. Убраҵәҟьа, нас, акаҭа абас илкажьны, акаҭа аҭбаара 500 метр рҟынӡа, 300, 500 метр рҟынӡа аныҟоу ыҟоуп. Убри абас акаҭа лахарԥаны, нас ҵаҟа ирхханы, абас ауп ишыркуа, убра, хымԥада, шамахамзар, ҽа ԥсыӡк алашәара ауӡом, шамахамзар, избанзар, это в толще воды. Аха абри аԥсыӡ сфоит ҳәан иашьҭоу акы иаҿашәар ҟалоит. Иҳәатәуп, аԥсыӡкра анааиуа аамҭазы азауадқәа аус ахьыруа акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра аԥсыӡ афҩы ҳақәнаргылом ҳәа ишашшуа. Убри аан Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, аусура иалагаанӡа есышықәса азауадқәа афильтр ҿыцқәа шықәдыргыло, аха уи афҩы ҟамлар залшом, иҳәоит аеколог. Ҳара, хымԥада, ҳаргьы ҳгәаԥхаӡом, нас ус ианыҟоу, ужәлар гәынқьуа, араҵәҟьа дара аԥсыӡ ркуа, ииашам зынӡа. Ҳаргьы убри аҩыза алкаа ҟаҵаны, акапитан, адиректорцәа ирылаҳҳәеит, абри ԥсыхәак азыжәуроуп ҳәа. Иахьа иҟоу атехнологиа ҿыцқәа ирыбзоураны еиҳаӡоу атехнологиа змоу, афҩы инызкыло афильтрқәа ҳәа иҟами, убырҭ зегьы иақәдыргылеит. Аха уаанӡа иҟаз еиԥш афҩы ыҟамзаргьы, аха всё равно фҩы ҟамлар ҟалаӡом. Ажәакала иуҳәозар, ҳажәлар, нас ари аԥсыӡкра хәыҷык абиуџьетгьы иацхраауеит аҟынтә, фҩы, уи сара иара иашаны сеилкаазар сҭахуп, иҟоуп, иҟамларгьы ҟалаӡом, избанзар ирымхәыцыц адунеи аҿы убри аҩыза афильтрқәа абри зынӡа изшәаҳуа. Абас ала, ҳреспублика амшын акваториаҿы акамшьиа акра иаҿуп. Иаҳаҩсыз ашықәсазы аԥсыӡ уиаҟара ирацәамызҭгьы, сынтәа еиҳа еиҳахоит ҳәа агәаанагара ыҟоуп уажәнатә. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.